Hello guys, good afternoon and welcome back to my channel. Norokno tisa hai no han channel lamsugo. Taksu de norok an channel ke subscribe khe ko khe kya tak subscribe khai di. Ma ani face sitra mani kok kwrwi mo jotono mark mangsi mo salsa thangnai. Mo lifetime ni bagwi mo short time ni bagwi tabuk nai di. Agini salai bwswk komi kha. Koyekta se tong sio komi nai aste aste khai. Tamo na di mo bo haino dakti dakti khe thangnai. Hinkhe tabuk diboni jora boro thanani bagwi ang ready wngjak. Just haino simple kaisa rignai kanwi paikha riyang rignai. Tei mo shirt kisa kwchang sru kwchang sru hai wngo. Ri chumya hwnkhe bo kwchango ri chumkha hwnkhe bo tungkhlao. Ati hai season wng tongkha ta mane ati hai jora sokpai tongphaikha aboni bagwi. Ri chumliya, just mo kaisa shirt chumui paikha top, hwnkhe tei mo rignai bai rukutu kanwi nahakha ta, blouse chumliya, hwnkhe tei haino jewellery bo tei kanliya, just para gana bo kaisa panda tongo, tam panda hwnkhe kailai panda no. O last norok ani wngko o nugui, o, ang abo video upload se khaikha, video upload khaikhe norok nugui manai, abo haino mo nogo kasario ta. Bwrwi dao hwnma kokta bong kok bai hinkhe. Chwla bai bwrwi kharlai phaikha, mane kharwi twi phaikha ta. Chwla bwrwino khogwi tukha da hinani kharwi tukha ta yate hai ta. Hinkhe ate hai. Hinkhe tabuk nogo boksa sinai ta. Mo tabuk chari rikha hinkhe bwrwini digini bororok phai bo tei swkak maya jat na. Mo tei hai chari jaya hinkhe swkak tei lang thang mano. Mo hai khe nogo boksa jak hinkhe tei swkak maya hwnma kokta. Borokni bo. Hinkhe aboni bagwi tini aboni panda wngnai miya horo tisao. Hinkhe miya horo tisamani miya horo hwnkhe to sudu mwtairok khaio chini kok bai hinkhe, tabuk je Hindu rok hinkhe, wathop riwi mwtai khulumwi nogo hapriwi hwmai tei bong batini kwlaikha ta. Mwtai khaiwi tok ratharwi nogo haprikha ta. Hinkhe tabuk hinkhe tini hinkhe charinai miya hinkhe just atwi khaikha ta. Hinkhe mo chini bwtwi relation hinkhe khwna khe tamoni bai di guys, ani bwkra kwrwi dan bwkra. Dormo mani bwsa, dormo mani bwsa jani hinkhe dormo kaka da hinani mama da hinani kaka ni kwlai bile buphani dagi hinkhe aboni bwsani panda o thanai. Chwng khe tak dormo, chwng khe dormoni kakani kailai panda thangsinai tei ate hai kwlai kha ta. Ani bwkrani hinkhe buphayung. Hinkhe ani bwkrajwkni hinkhe ba kwi kwlai kha ta chini kok bai khe kwi buprang rok. Hinkhe chwng tabuk aboni sadi o thanglainai. Guys, do tamoni di do. Ano comment rok hamya ta ridi. Tabuk chwng thanglainai. Thangwi akonwi ang bo sogwi ya kwa jaga o, chini nokni slai saka o bo kaisa para no khopjago, kaisa mung phano yang dagi ba eng dagi kwlai kha ta chwng khe yang ni first dagi. Oi chusui, tamo? Ha? Tongo phaidi. Aw, ko tongo ra di. Are, nai tong kho lo bro. Tong thani de jan. Hello guys, chwng tabuk Ebenezer thangwi tongo. Ebenezer school o. Wow, nokha naithok mani, mo khe Ebenezer school. Panda chawi phaikha, panda chawi phaiwi, phat phat phaiwi Ebenezer school o ma phaikha, tamni hinba Renisa bai Elimini samung paithakha bo, ate hinwi khobor sok paio. Hwnkhe bo rina ma phaikha ta. O, teibo saka o tang tong bwla ha. Ebenezer. Haya balok kha o year ni sokaya kho. O, iko bosong tongo. Kha kuphur song. Jani ex school. Oh my, oh, hadwlwi, oh, das. Das, das, das. Cherai rok bo tongo. Ti, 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 yang bini yang. Yang na hagra de kui. Yang na hagra di, yang na hagra di limi. Yang khe jan. Nok ta tama, tama thwi tong. Mande tong kha. Ha? Ai no phone kha pho sa kha jas kam kha. Ha? Ehe no borok no yak phaidi na sama mande bwrwi no sama khutai di da. Borok no mande. Phaidi hinwi hinkho lai. Ta ta kwrwi bo waisa sai rok sokodi se. Ke thikana maya bwle tam tunai tam tui tuya. Sa prime sa tongo. Tongo tongo. Bo jaga. Liana pani para. Liana khe sabo ja. Oh, ma sagbari ma. Oh, oh. Sira nukjak. Sira nukjak ya. Chwng ta khe te songoro phaijak te bwrwi kaham songoro. Yang na hala te, hello guys, te. Ang abo abasta. Mo tam abasta ang khala do sala no. Nogo te khe tongya khe bahai khe tongnai do sala no nwng. No abasta khe di sala abasta. Bo bwrwi naithok ni se yang na haya. Haya wa. Bin bwsai kwrwi sani je kidnap khaina phaina muchungno nai phaibai di bono. Bwrwi naithok. Bwrwi naithok ya. Bwrwi naithok yang bin boi na nasigwi ma tongkha nasigwi supmani no. Wari wari khai. Bwrwi bo naithok, cake bo swnamna kwrwng, ri bo supna kwrwng. Saksa bwswk se kwpal kaham manwi. Abo se adar katok kha kisa bwrwi hamya ta. Akal halai de. Adar katok hwnkha waisa. Akal ha kak kha hindi. Tamo? Hindi. Tamo? Khao hindi. Khao khe tamno hinsa. Gamya. Rwlai palaiyo. Tamo jani sairika ang bujiliya. Dara.